El bosque y los leñadores y los héroes. Había una vez una mariposa de color blanco y negro que salía a volar todos los días en la mañana en un bosque grande y con muchas flores y árboles. Pero un día llegó un grupo de leñadores a tumbar los árboles y derribaban las plantas. La mariposa estaba muy triste a ver que su bosque se quedaba sin flores y sin árboles. Ella se fue volando a llamar a 3 de sus mejores amigos para restaurar el bosque. Llegó Overflow, que era elemento agua. Luego su amigo Plant, que era elemento tierra. Y por último, Ian, que era el avatar maestro del elemento aire. Plant empezó a tirar semillas. Overflow llegó para regar las semillas. Luego llegó Ian para darle aire al lugar. Luego llegó un panda misterioso para mostrarles lo divino de la naturaleza. Y los leñadores comprendieron lo hermoso que es la naturaleza y se comprometieron a cuidar la naturaleza para que las mariposas puedan volar tranquilas. Pero otro leñador, que era uno de los más malvados, no solo le bastaba cortar los árboles y empezó a quemar el bosque. Las mariposas estaban muy tristes y volaron rápido donde Plant y Overflow a pedirles ayuda. Ellos se preguntaron cómo podrían convencer al leñador de lo necesario, que es el bosque para todos. Entonces, Panda Misterioso decidió hablar con el leñador malvado y le dijo: escúchame, leñador, si tú quemas todo el bosque, no habrán árboles que den frutos, ni plantas que den aire, ni animales de los cuales compartir. ¿Entiendes, leñador? El bosque es necesario para todos, incluyendo a los humanos. Comprendió la importancia del bosque y ayudó a Overflow y a Plant a sembrar el bosque.